Batshele nje yami ukuthi before ufike empumelelweni kumele ufike uqale kuphi. Angaqala enhluphekweni bra wami, sekhona ukubeka umngamulo etafuleni. Hayi, izinja zaseBurundi. Izinja zegame. Now madoda grand. Akena ndoda usitoka. Ah, now. Nakuthi nje mnyamana lezo kuphiwe. Ah, ewanye. Hope yamasiko. Kakumile. Ibathi uzoyithola kanjani udlile ikhonini? Uzoyithola kanjani? Iwini uzopopa kanjani udlile engubeni? Uzopopa kanjani udlile? Ibathi uzoyithola kanjani udlile ikhonini? Uzoyithola kanjani? Iwini uzopopa kanjani udlile engubeni? Uzopopa kanjani udlile engubeni? Mangivuka ekuseni itsotsi ngigeza ubuso kuphela, bese ngilayida ikhandlela, ngitshela umdala avula indlela. Nanoma kunyukela tsotsi ngihlala ngiqinisela, anginandaba namacheri, mina ngifuna inyuku kuphela. Khalibiki nefosholo, impilo emnandi yatheshela, ungaphiki nabo laba emakibo bayenzelwa. Still on my crime, fana kithi ngiyaziphandela, mara manje kuseseblind hope umdala uzongibhekela. Angikwazi ukuncenga umuntu, phila nami ngizophilela into zami mazimhlophe, nami ngikhona ukukhanyisela. Bathi kubamba ezingelayo, nami that's what I'm believing. Benza ngathi banemali, they are only deceiving. You better start believing the message I'm delivering. Ubobeka itolo phansi 'cause the prayer is working. I just pray for the wisdom and I pray for the freedom. Baba, yizwe ikhalo zami, uwandise insuku zami, uhlenga umoya wami futhi ugcine izitha zami, ngoba ngifuna bazongibona mase ngifeza iphupho lami. Sure, mase ngifeza iphupho lami, and angifuni ukushona ngakalifezi iphupho lami. Ewena uzoyithola kanjani uhleli ekhoneni? Etsotsi uzopopa kanjani uhleli engubeni? Ewena uzoyithola kanjani uhleli ekhoneni? Etsotsi uzopopa kanjani uhleli engubeni? Shout out to everyone ovuka ekuseni ayesipani, nanoma ngasithandi kodwa uyazakana plan. Ngisho wena emakhishini noma ngabe usengadini, wena ukhona ukwenza okuningi wala uhola imali encane. Nalovuka njalo ekuseni ayozidobhela amathini, abathutha amadustbin nabo-drive ematekisini, onogada emasangweni nabosise emathilini, ngithi niqine nibekezele emkhulekweni, nginiqinile, ngithandazela wonke umuntu nabalala emapayipini, abafethe enyawupeni, nawe lapha emandiyeni, abalele emawadini nabagqwele emaseleni. Umdala iqina impilo zenu khona ukufeza amaphupheni. Cela uhlale wazi izikham iziko nale mpilo lefunayo ngeke uyithole nje kalula. Wena funda ukubekezela futhi ufunda ukuqinisela. Kubuhlungu mawusatshala, but mawuvuna uzojabula. Ibathi uzoyithola kanjani udlile ikhonini? Uzoyithola kanjani? Iwini uzopopa kanjani udlile engubeni? Uzopopa kanjani udlile? Ibathi uzoyithola kanjani udlile ekhonini? Uzoyithola kanjani? Iwini uzopopa kanjani udlile engubeni? Uzopopa kanjani udlile engubeni?